Yawqha navluf dawqshawr puq ma lawr, yawqha baw ngar nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Ngaq-euq daefzir nae sarkir kamq lar maqawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqjox-aer nae muiqdav lar nga laer nar, ngaq-euq jawrlaf ngae lawr, ngar Miqyaer bae maqsiq nya ngae ni, ngar khardaef mawf lor daef daef can aerkhawf ni, yawcuiv nyae gar nae tiqnan Miqyaer ngaq bae kur nae lawr, iqnan bijav naeqlaf mae-awr, ngar yaerbof jawrlar ngae, jawr bae lar ngae ngar maqghovshaw-aq, aqgeu jeq ngae nya ta laer lawr. Pirni-anr gharduq jawr deuq ngaq bae nae ngaeqlar ngae, ngar nuima paer, ngaq bae nae ngaeqdoer nya laer noeq aerkhawf ni maqngeur nya-awr, tiqnan ghovshaw lar ngae ngaq bae nae Miqyaer nae bipar naeqlaf nya, Miqyaer nae ngaq bae nae bipar luf nya-awr, iqnan ngar heulof ghovshaw lar ma-awr, nar, ngaq daefzir khawf ni maqmuiq lar jir nya siq aerkhawf ni, nawr nae Miqyaer ngaq bae nae yawshuif shuif laer ghae jeq dawq-anr dawq-aer ngaq bae nae maqmuiq-eu jeq yurjae, yawmuiq jeq dawq-anr naeq laer mirnae ngaq daefzir nawr nae muiqdav lar luf nya-awr, yaerbof ardeuv 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv 17 lafkhoer, tsawrhaqzaq Yeqsur Kali lafkhoer jawr-ar nar, yawoer dawqtawvluf byovjae nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae laer taq-awr,